Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pertama-tama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, bidayah, inayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala malam ini masih mendudukakan kita di sini, berarti kita panjang umur, dan mudah-mudahan malam ini kita dicatat oleh malaikat, disampaikan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan niat kita menuntut ilmu, niat kita belajar, mengikut sunnah Rasulullah. Mudah-mudahan kita ini dicatat sebagai hamba nang baibadah dan hamba nang mengikut jalannya Rasulullah, dan sebagai hamba nang ada di hati Habibuna Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, kita bersyukur ke hadirat Allah, barakat guru-guru kita berataan. Barakat guru ke guru, sampailah ilmu melewati guru itu ke wadah kita, nang sumbernya daripada Rasulullah, turun kepada perawi nang ahli sanadnya, khabar daripada Rasulullah, nang mana perbuatan Rasulullah itu, apa nang perkataan sidin maupun apa nang diperbuat oleh sidin, menjadi contoh petunjuk nang benar gasan kita ikuti. Selain daripada Rasulullah, apa nang datang daripada Rasulullah, selain daripada itu, kena dahulu kita memakainya. Karena imam kita, contoh kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ruh kita ini tersambung kepada Rasulullah, ilmu barakat guru-guru kita berataan, dan para ulama terdahulu sampai khabar itu kepada kita, mudah-mudahan tersambung jua kepada Habibuna Sayyidina Muhammad. Daripada guru kita nang mengajarakan, nang didapat dari gurunya, bersumber daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melewati dari para perawi atau riwayat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu meninggali pesan lawan kita untuk mudahan kita selamat berjumpa kembali kepada Rasulullah. Jadi malam ini kita memulai daripada apa nang disampaikan oleh guru kita, sumbernya daripada Rasulullah, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Hadis. Karena bila dari Rasulullah itu diriwayatkan oleh perawi nang sanadnya sudah sahih, lengkap, kadada lagi, itu muttafaqun alaih am sudah. Artinya napa? Sahih am sudah. Kada kawa lagi. Gasan pegangan kita hidup menunggu janji nang pasti. Jadi mudah-mudahan jadi sebuah kisah. Kisah. Makanya jar ulama minggu dahulu kan dikisahakan Adanya Rasulullah, adanya Allah, adanya kita. Jadi itu kita kawa menjadiakan, mudahan kita kawa memakai apa nang daripada Rasulullah. Terjadilah hubungan kita segitiga antara diri kita, Rasulullah, dan Allah. Itulah jurang cinta segitiga. Jadi cinta segitiga itu bagus antara diri kita, Allah, dan Rasulullah. Allah mencintai Rasulullah dan kita. Rasulullah mencintai Allah dan kita. Kita pun Allah dan Rasulullah jua. Jadi itu segitiganya kita antara diri kita, Rasulullah, dan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. An Abi Hurairah radhiyallahu an, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol, sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yauma la zilla illa zilluhu. Jadi fadzakaral haditsa wa fihi wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lam shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Muttafaqun alaih. Jadi hadis ini muttafaqun alaih itu kada kawa dibahas lagi. Sahih. Bersumber daripada Abu Hurairah, urang nang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwasanya Habibuna sallallahu alaihi wasallam itu ada bersabda, wasallama qol, sab'atun, ya jar Rasulullah, yuzilluhumullahu fi zillihi. Ada tujuh golongan, tujuh golongan, nang mana tujuh kelompok atau golongan ini Allah memberinya naungan. Babila diberi naungan oleh Allah, babila ini yauma la zilla illa zilluhu. Artinya di mana hari itu kadada naungan. Zillihi yauma la zilla illa zilluhu, kadada naungan illa zilluhu, kecuali naungannya Allah. Di mana itu? Di padang mahsyar. Di padang mahsyar, sampai-sampai di padang mahsyar itu dikisahkan dalam kitab yang lain, saking panasnya itu paluh ada sampai nang sampai ke muntung, ada nang bakunyung di lautan paluh, saking panasnya. Ngarannya gin yaumil mahsyar, yaumil mahsyar. Yaum itu hari, mahsyar padang nang luas. Ada riwayat nang mengisahkan yaumil mahsyar itu ya Arafah. Arafah. Jadi di padang nang luas itu kadada naungan kena. Di hari itu kadada naungan, saking panasnya. Luar biasa panasnya. Nang sampai urang bakunyung di lautan paluh. Kadada naungan. Cuman ujar Rasulullah ada tujuh golongan nang inya itu dapat naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujuh golongan nang dapat daripada naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, fadzakaral hadisa wa fihi. Nah, perawi hadis ini ada mengisahkan, disebutakannya nang tujuh nini. Nang tujuh nini wa fihi. Jadi ada perawi pada hadis itu sampai illa zilluhu. Artinya kadada naungan illa kecuali zilluhu, naungan Allah Ta'ala. Nah, nang tujuh, nang betujuh nini perawi hadis ada mengisahkan, mengisahkan urang-urangnya nang dilinaungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antaranya apa? Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin. Di antara tujuh nang dapat naungan Allah nintu ialah laki-laki nang basadaqah bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lam shimaluhu. Inya basadaqah itu dirahasiakannya. Kada bakisah, inya kada mengisahkan. Sampai-sampai la ta'lam shimaluhu, sampai tangan kiwanya kada tahu apa nang digawinya nini. Artinya napa? Tamsilnya tangan kiwa ni nah, parak banar kalo. Tangan kiwa ni parak banar kalo. Ini tangan kiwa nah, parak banar kalo tangan kanan nih, parak banar kalo. Sampai tangan kiwa aja kada tahu bahwa tangan kanan nih bersedekah, kaya apa mantiknya nih. Saking rapatnya. Saking rapatnya tangan kiwa, tangan kiwa. Nah, la ta'lam shimaluhu. Tangan kiwanya aja kada tahu bahwa tangan kanan nih ada bersedekah, kada tahu tangan kiwa. Saking paraknya nih. Saking paraknya. Artinya jangan pulang inya keluar kalimat, kata-kata apapun, tangan kiwa aja kada tahu. Nah, ma tunfiqu yaminuhu. Apa nang disedekahkan oleh tunfiqu yaminuhu, nang disedekahkan, nang dikeluarkan oleh tangan kanannya, tangan kiwa ni kada tahu. Nah, di antara urang itu, nang urang demikian, inya kena akan dapat naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala di yaumil mahsyar, dibari Allah Subhanahu wa Ta'ala naungan. Inya dapat naungan kena. Artinya inya bersedekah, mengeluarkan apa-apa itu kada taucap sampai-sampai tangan kiwanya aja kada tahu apa nang dikeluarakannya. Nah, Wa an Uqbah bin Amirin radhiyallahu anhu qal, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yufsala bainan nas. Rawahu Ibnu Hibban wal Hakim. Jadi hadis ini dari Uqbah bin Amir radhiyallahu an, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sidin berkata nih, sami'tu, jar sidin, aku mendengar. Jadi sidin ini, makanya perawi-perawi hadis itu dikatakan sahih, inya bila inya bepander benar. Artinya bila inya sidin, aku nang mendengar, urang percayaan, kenapa? Inya kada pernah berdusta. Makanya dikatakan hadis itu mursal, dhaif, karena nang bepander ini suah sekali aja berdusta, kada dipakai urang dah. Aku jar sidin mendengar. Nah, nang bepander ini lah urangnya kada pernah berdusta. Lalu jar sidin, sami'tu, aku mendengar. Jadi urang percayaan, kenapa? Sidin kada pernah berdusta. Lain kita. Oh, ini, ini. Sekalinya napa? Luput jua. Ada nang benarnya. Nah, sidin menyampaikan, jar sidin, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, bersabda. Aku jadi ada mendengar Rasulullah ni ada bersabda. Ini perkataan Rasulullah tu sabda ngarannya. Bila Allah nang berkata, firman ngarannya. Bila perkataan Allah Subhanahu wa Ta'ala lalu jadi firman. Bila perkataan atau perbuatan Rasulullah, apa dan perkataan Rasulullah itu sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa jar sidin bunyinya? Kullum ri'in fi zilli sadaqatihi. Setiap urang kena jar sidin, setiap urang babila ini di hari kiamat itu benaung fi zilli sadaqatihi, benaung di bawah naungan sedekahnya. Jadi sedekah itu menjadiakan naungan kena. Jadi sedekah itu apapun bentuknya, apapun bentuknya, tenaga kah, pikiran kah, duit kah, harta kah, apapun bentuknya, itu sedekah. Tapi bentuk sedekah, kita mengeluarakannya ada caranya, dan tempat kita menyarahakan pun ada tempatnya. Artinya kada sembarang nang bila setiap keluar pada tangan kita itu sedekah, kada. Kada, hati-hati lah. Kalu pang kira setiap keluar pada tangan surang sedekah jar. Misal urang handak menukar nang hal gasan misalnya nih, nang kada karuan, misal nang kada karuan, lalu kita membantu, tolong pang jar. Misal nih, tukarakan minyak, ka mana? Kami handak mancuntan. Tukarakan pang jar, misalnya nih, anu, kenapa? Kami misalnya handak mabok, misal nih, sedekah lah itu kada. Kenapa? Karena bukan tempatnya. Lain halnya lah, itu lain sedekah. Nah, setiap apa nang dikaluarakan itu jadi sedekah, kena akan menjadi naungan, jar Nabi. Fi sadaqatihi, jadi sedekahnya itu akan menjadi naungan kena bagi inya, apapun bentuknya nang dikeluarakannya. Inya basadakah gasan masjid, basadakah gasan apa, pokoknya gasan kebaikan semuanya. Hati-hati lah, kena ada bab. Samakah sedekah dan infak? Beda. Hati-hatilah, kita membagiakan kena. Sedekah itu beda dengan infak. Hati-hatilah. Kalau infak itu asal katanya apa? Nafaqah. Kalau jar kita tuh nafkah. Termasuk kena nafkah gasan bini, gasan anak. Jadi masuk golongan, tetap masuk golongan kebaikan, golongan sedekah. Cuman babnya beda kena, hati-hatilah. Infak itu sedekah beda. Jadi nang perlu nafkah, nang infak nang mana, infak tu duduknya di mana, sedekah tu duduknya di mana. Jadi jar Rasulullah, hatta yufsala bainan nas, sampai babila inya dinaungi ini, sampai inya diputusakan kena hari penghitungannya. Penghitungan, hitungan inya kena. Hitungan apa? Hitungan inya kena, apa inya masuk neraka, apa inya masuk surga. Sampai hari itu kena. Jadi setelah inya sampai dapat hitungan, hanyar inya kada dapat naungan lagi. Sampai di situ kena hitungannya. Jadi apapun yang dikeluarakannya. Jadi amun kita sudah yakin adalah, nah, ini kan Rasulullah nang menyampaikan, dari Allah sudah kabar nih, kabar ini kan dari Allah nang memiliki apa? Hari pembalasan kena. Hari pembalasan. Jadi kalau kita apa nang kita keluarakan, apapun nang kita gawi, tenaga kah, pikiran kah, itu berupa sedekah, jangan kita banu lagi. Kenapa? Karena ujar Rasulullah tadi apa? Sampai-sampai la ta'lam, tangan kiri itu shimaluhu, tangan kiwa aja kada tahu apa nang dikeluarakan oleh yaminuhu, tangan kanannya. Percaya aja lawan Allah. Artinya napa? Allah nang membalasnya. Kada usah lagi berharap balasannya. Ini janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah tuh maha benar sudah. Maha benar. Allah Ta'ala tuh maha benar. Kada ada keraguan bagi Allah. Bila kita kada ragu lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, munafik kam sudah. Apa nang diraguakan lagi? Nah, makanya, napa jar, napa? Apa nang kita gawi ini, lah, apa nang kita olah, apa nang kita keluarakan, ada hitungannya. Ada hitungannya. Di mana hitungannya? Allah Subhanahu wa Ta'ala nang memberi hitungannya. Sambunglah. Kaya apa pang misal bini nang handak basadakah? Ini kita bahas hukumnya. Sedangkan duit itu pemberian laki. Misalnya ada melihat urang nang perlu bantuan, lalu bini ni handak jua mangaluarakan nih, handak jua mangaluarakan duit dibari oleh laki sudah, handak jua basadakah. Di dalam hal nang lain, kada bulih jar amun kada bapadah lawan laki lah. Malam ini nang kita kada nang harus bapadah lawan laki tu mambari, mambantu, sedangkan di rumah kada bakacukupan. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza anfaqatil mar'ah min ta'ami baitiha ghaira mufsidatin kana laha ajruha bima anfaqat, wali zaujiha ajruhu bima iktasaba, walil khadimi mislu dzalik, la yanqusu ba'duhum min ajri ba'din syai'a." Muttafaqun alaih. Hadis ini daripada Imam Bukhari Muslim. Berkata Sayyidah Aisyah binti Abu Bakar radhiyallahu anha, Ujar sidin, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi itu sallallahu alaihi wasallam ada bersabda, "Idza anfaqatil mar'ah," bila seorang bebinian tuh lah, "min ta'ami baitiha," handak bebinian tuh handak jua bersedekah. Bebinian nih, "idza anfaqatil mar'ah," handak jua bersedekah. Sedekah apa? Makan dari rumahnya, artinya handak memberi makanan nih, handak bersedekah misalnya duit kadada, cuman makanan belabihan, belabihan makan nih, bemasak banyak jaka ibarat nih, banyak bemasak, iwak banyak nih, lalu handak jua bersedekah bebinian nih, handak bersedekah. Sedangkan inya nih, nang bebinian inilah, "ghaira mufsidati kana laha ajruha bima anfaqat." Inya handak jua bersedekah nih, tapi inya kada merusak, artinya napa? Duit pemberian gasan di rumah pemberian laki, artinya kada kurang. Andai inya keluarakan tuh nah, kada kurang jua, inya handak bersedekah lah, lalu inya bersedekah bebinian nih, bersedekah makanan misalnya di rumahnya, inya handak, tapi kada mengurangi. Kalu pang istilah kata limbah memberi makan orang tuh, jaka ibarat itu laki kada sing makanan, kada, ada aja lah, ada aja nih. "Wali zaujiha ajruhu bimaktasaba walil khadimi mislu dzalik la yanqusu ba'duhum min ajri ba'din syai'a." Inya Napa bebinian ini? Inya mendapatakan pahala lah, bima anfaqat, nah, ta'ami baitiha ghaira mufsidatin kana laha ajruha bima anfaqat. Jadi inya mendapatakan pahala jua si bebinian ini dengan apa nang diimpakakannya. Bebinian ini dapat pahala. Dapat pahala jua inya. Nah, wali zaujiha, gasan lakinya pang. Wali zaujiha, gasan lakinya dapat apa jua? Mandapatakan ajruhu bimaktasaba walil khadimi mislu dzalik. Mandapatakan pahala jua lakinya. Lakinya dapat pahala jua. Nang mana disedekahkan nang oleh bininya tadi. Nah, la yanqu apa? Wal khadimi mislu dzalik la yanqusu ba'duhum min ajri ba'din syai'a. Kanapa? Inya lakinya nang apa? Nang begawi. Jadi apa nang disedekahkan bininya tadi, bininya dapat pahala, nang laki pun dapat pahala jua. Dapat pahala jua. Kanapa? Karena laki nang begawi. Nah, nang kaitu jua nang menyimpannya. Nang menyimpannya napa? Nang menyimpanakan kaitu jua dapat. Dapat jua. Kada mengurangi pahalanya pun, sadikit pun kada dikurangi. Artinya dapat jua daripada pahala sadakoh. Asal nang dibariakan ini tak membesinya membariakan, kita kada sing makanan lagi, nang itu jangan. Jangan. Karena Nabi memadahkan, kan ada betakun nih. Ujar Rasulullah, orang ada betakun, "Ya Rasulullah, tasaddaqu." Faqala rajul, nah, "Ya Rasulullah, indi dinar." Ya Rasulullah, ulun ni ada bisi duit. Nah, sedinar, gasan siapa ulun sedekahkan? Ujar Rasulullah, "Tasaddaqu bihi ala nafsik." Gasan ikam gin. Karena bila ikam bersedekah, habis lalu. Ikam makan apa? Tapi mun yakin lah, lain lagi duduknya. Nah, lain lagi. Lain lagi nih tuh. Jadi boleh handak memberi makanan, jaka ibarat nih, bersedekah makanan, kadada lagi nang di apa-apa, bersedekah makanan. Tapi asal sebuting syaratnya, kada mengurangi nang, artinya nang ada dimakan tuh labihan aja lah, labihan aja. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Man yas'alin nas amwalahum takatsar fa inna ma yas'alu jamra. Fal yastaqilla aw liyastaksir." Rawahu Muslim. Jadi hadis ini dari Abu Hurairah nih. Sahih lah. Ujar sidin, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu ada bersabda, "Man yas'alin nas amwalahum." Siapa nang meminta-minta lawan manusia, takatsaru fa inna ma yas'alu jamra. Gasan apa harta benda mereka? Tujuannya handak menyugihakannya. Nah, kasana kamari, aku jar mun amplopnya tu kada jua mun maambil isinya. Nah, ka situ kamari, gasannya usaha menyugihakan inya sorang lah, menyugihakannya sorang. Fa inna ma yas'alu jamra, nah, fal yastaqilla aw liyastaksir. Nang lain manuakan, gasan inya menyugihakan inya cukup aja sudah, makan cukup, sudah apa-apa cukup, behuma jua banyak, ini, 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 ini. Oh, minta sana, minta sini, cukup lah. Inya minta napa? Inya minta bara api sakalinya. Meminta bara api. Kenapa garang? Inya handak minta sedikit, dibari banyak, dibari banyak, handak sedikit. Jadi, menyugihakan, gasan menyugihakan diri sorang, gasan menyugihakan dirinya saurang. Artinya napa? Inya kada percaya lawan Allah. Kada percaya inya lawan Allah Ta'ala. Lalu inya macam-macam cara. Dijualnya nang ini, nang ini. Kenapa? Inya kada yakin lawan Allah. Nah, sampaiakan malam ini, kenapa maka kada yakin lawan Allah? Segala sesuatu kita ini kan dikisahakan kalau minggu semalam, minggu dahulunya, minggu dahulunya pun sudah jua. Apapun kita nang kita gawi dalam ibadah ini, pasti ujungnya tuh lillahi. Nah, handak mandi aja, mandi junub. Nawaitul ghusla. Yalah. Ujungnya apa? Lillahi ta'ala. Nawaitul udhu. Apa ujungnya? Lillahi ta'ala. Sembahyang. Ujungnya apa? Lillahi ta'ala jua. Pander. Pandernya. Pander lillahi ta'ala. Ujungnya pun sakalinya ada nang dicari selain daripada Allah. Makanya ujar ulama mengisahkan nih, ulama mengisahkan balum merdeka manusia ini nah, hati kita ini nah, hati dan pikiran kita ini belum merdeka lagi, kada bebas lagi bila masih menggawi tiga hal ini nah. Tiga hal. Bila manggawi tiga hal ini di hati, ada di hati ini ada tiga hati, tiga buting. Apa nang pertama? Menggawi sesuatu, tapi ujungnya minta dipuji. Oleh siapa minta dipuji? Minta dipuji oleh manusia. Bausaha mencari supaya dipuji oleh orang. Nah, akhirnya kenapa? Inya lepas daripada dipuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena inya mencari puji di manusia. Nang kadua pang pulang, inya mencari supaya dihormati orang. Kaya apa caranya supaya orang ini hormat lawan inya? Menjual ini, menjual ini, maadaakan kaka ini, iya ujar Habib Muksin bahari, ujar Habib Muksin bin Agil Sahab mengisahakan 2 jam guru aja sini nah memutar bulang lawan kupiah aja. Kenapa? Kalau-kalau orang kena kada pinandu lawan sorang jar. Hah, Habib Muksin mengisahakan. Jadi jar sidin, oma aja sidin berjam-jam hanya keluar. Kenapa? Supaya dipandang orang bagus. Nah, minta puji di manusia jar sidin. Sebuting minta puji, sebutingnya minta dihormati. Lalu macam-macam cara supaya hormat lawan sorang. Akhirnya napa? Lepaslah inya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang ketiga, nang ketiga, Inya minta balasan. Minta balasan lawan manusia, minta imbalan lawan manusia. Akhirnya napa? Lupa Allah Ta'ala mambarinya. Inya gin kada ingat lagi lawan Allah, bahwa Allah tu nang mambarinya, kada ingatnya lagi. Kada ingatnya bahwa nang mambari apa-apa tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena inya mencari balasan. Oh, aku nang kaya ini supaya dibalas urang kaya ini. Nah, ini dalam banar pang lah. Ngalih banar pang nini. Memakainya ngalih banar. Nang supaya minta balasan ka Allah aja lagi tu dah ngalih banar. Ngalih nini. Maandakakannya, memposisiakannya di hati memang ngalih barat banar. Barat. Artinya napa? Urang ini percaya kepada Allah, kada lagi tenang itu. Nah, nang ini kita nya menyampaikan nyamannya jua, memakainya kita ngalih banar. Ngalih banar. Jadi hati-hati sedikit. Hati-hati. Apa garang nang dicari, nang dipuji napa? Nang kita mencari puji napa nang dipuji? Nang maha terpuji itu Allah. Bila surang minta dipuji jua, berarti handak menyaingi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, bila kita handak dihormat, handak jua minta dihormati, tadua kena Allah Ta'ala. Nang katiga, amun kada yakin lawan Allah, iya minta balasan tadi. Oh, aku nang kaya ini nah. Balasannya napa? Iya tu pang, supaya terhormat kena. Kita ni tahulah, sudah dikisahakan. Bukan zaman nang maubah hukum, kada. Manusianya nang maubah hukum di zaman ini. Hukum itu seolah kadada berarti lagi. Seolah apa nang dinyatakan Quran, apa nang dinyatakan oleh Rasulullah dalam hadis, ujar ulama-ulama, ngalih banar urang memakai dah. Nang dipakai urang kahandaknya, akalnya surang nang dipakainya. Intinya bila inya terpakai, artinya napa? Bermanfaat di dunia, nah itu dipakainya. Bila inya pina bermanfaat gasan dunianya, nah itu nang bujur jarnya. Macam-macam cara. Adab sudah hilang, akhlak sudah hilang. Tapi kalau urang bujur-bujur bailmu, nang ilmunya beberkah, inya baadab. Nini kaya apa handak baadab, asa kadada ilmunya jua. Nah, hati-hati apa nang dicari lah. Sebuting pulang nah. An Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tahillu sadaqah li ghaniyyin illa li khamsah, li amilin 'alaiha, au rajulin ustaraha bimalihi, au gharim, au ghazin fi sabilillah, au miskinin tusuddiqa alaih minha fa ahda minha li ghani. Jadi rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Ibnu Majah wa sahahul Hakim. Jadi hadis ini dari Abu Sa'id Al-Khudri nang meriwayatakan dari Imam Ahmad, Abu Daud, Ibnu Majah, dan Imam Hakim. Dan Imam Hakim memadahakan hadis ini, ujar sidin, wa sahahul Hakim. Imam Hakim memadahakan hadis ini sangat sahih. Sangat sahih. Isinya napa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ada bersabda, la tahillu sadaqah li ghaniyyin, li ghaniyyin. Sedekah itu, jar Rasulullah, kada halal. Gasan napa? Illa li khamsah. Gasan urang sugih. Jadi jar Rasulullah, la tahillu sadaqah li ghaniyyin. Jadi sedekah itu kada sah gasan urang mampu. Kada sah. Jadi kita ini tepaling. Sudah sugih, kita pulang membarinya. Handak jurang kada dibari, sarek inya kena diampihakannya. Nu, tepaling. Bisa aja kita nang susah nang mambari inya. Jadi kada sah, jadi kalau pang nang terkeluar hukum tadi lah. Apakah setiap nang dikeluarkan sedekah, kalau kita manjulung ka wadah nang sugih, itu lain sedekah ngarannya? Kadada sedekah. Kadada. Karena kita ini kada pintar. Limbah datang keluarga nang sugih. Keluarga tuh sugih datang, lawas pulang kada batamu, muturnya aja bilang, heh, bannya aja kada kawa nukar surang. Ma babaya habar datang aja situ-situ sudah mancariakan wadah maandak motornya, ini habar pang tu keluargaku, tahu lah. Habis pisang kasayangan ditabangakan gasan manyanguakannya. Disanguakan pulang, aku manggilingakan baras ja. Ini gasan manyanguakan inya. Urang sugih. Mbah nang susah datang, sembunyiakan jadi lah. Tu pisang tu dipupulun sedikit. Kena minta inya. Imbah nang sugih datang, pisang kasayangan nya guru bahari ditabangakan. Anu ja manyanguakannya baras hanyar ja. Ada dua balik. Mun dua balik nitu kanyamanan banar inya. Jadi gasan nang sugih nitu kada parlu surang. Kada parlu mamikirakannya, nang dipikirakan tu urang nang kadada. Nang kadada nang dipikirakan, mun sugih mamikirakannya. Sugih pangisit am pulang. Sudah sugih, sugih pangisit pulang. Jadi jar Rasulullah, illa li khamsah, kecuali lima. Nah, lima golongan. Boleh kita manjulung wadah nang sugih, tapi lima golongan ini inya kana. Pertama, li'amilin 'alaiha. Inya ini amil. Artinya walaupun inya sugih, inya ini pengurus jakat. Artinya urang nang menerima jakat, nang mana jakatnya itu dibagiakannya, maka tajulung urang sugih saat ini bisa diambilnya, lah pulang. Ngalih banar lah. Dalam hati tadi menunjuk, menyuruh nang sugih, dalam hati tadi nyaman, aku kurangnya kau menambahakan, oh sakalinya kada, dipotongnya pulang. Dipotongnya, kada bataha kada. Nah, au rajulin ishtaraha bimalihi au gharim. Atau urang nang memberi jakat. Urang nang memberi barang jakat dengan hartanya. Urang nang beutang pailit. Napa nini? Boleh lah. Urang ini ishtaraha bimalihi au gharimin. Nah, urang nang memberi barang jakat lawan hartanya. Urang ini sugih liwar pemberiannya. Nah, dibarinya tarus. Lawan siapanya bari? Gharimin, au gharimin. Urang nang beutang wadahnya, dibarinya dilunasakannya. Ada lagi kira? Ada kita nang sugih kita lah. Setahun kada dibayar, kubariakan nya inya mati. Hei, sini dulu. Menangis, kasihan nang beutang datang. Dalam hati handak ditagih. Menangis-nangis datang, sakalinya napa jar sugih? Utang ikam aku relakan. Nah, inya sampai waktunya dibaginya pulang duitnya. Kasasukaan urang dibarinya, sugih tapi liwar urangnya, dermawan banar. Dibagi-bagiakannya, boleh kita manjulung, kita bersedekah lawan inya. Kenapa? Inya sampai ke tangannya, dibagiakannya pulang. Dibagiakannya. Boleh nini. Au ghazin fi sabilillah. Urang nang bejuang di jalan Allah. Boleh. Urang nang bejuang di jalan Allah. Lah, boleh kita menjulung. Artinya boleh kita bersedekah lawan inya. Urang nang bejuang di jalan Allah, napa? Urang nang bejuang di agama, bujur-bujurnya ada jua bejuang di agama, jar ya lah. Tapi banyak banar bantuannya. Di sini dapat, di sini dapat, di sini dapat, dapat berataan. Nah, boleh kita membari inya. Urang nang bejuang di jalan Allah. Au miskinin tusaddiqu alaih minha fa ahda minha li ghaniyin. Atau urang miskin nang menerima jakat. Nah, orang miskin nang menerima zakat wajar diberi sedekah lah. Cuman nang dinyatakan apa? Ulama memadahkan mursalnya di sini andakannya nah. Ada nang memadahkan mursal hadis ini. Artinya orang miskin ini فأهدى منها لغني, disedekahkannya pulang lawan orang sugih. Nah, ini kadada. Kada mungkin kalu lah orang susah. Jadi ngatakan bila ada orang susah, tapi duitnya itu dibariakannya ka wadah orang sugih. Katuju banar. Jaka ibarat kita tu napa ya? Sudah sugih dibantunya, surang aja handak makan handak kada, ada lah wadah kita lah. Bisa ada sakulah. Wadah surang aja pina ngalih. Nang sugih didangarnya bahimat. Imbah nang susah ngalih banar inya membantu. Jadi sakali ini nih, nah, ini nih, nang dikatakan mursal tu akibat ada orang susah menerima zakat tapi dibariakannya ka wadah orang sugih. Lalu dipadahakan hadis ini mursal. Kenapa? Kada mungkin kalau kan betantangannya kan di sini. Betantangan sudah, berarti ada terjadi, sudah susah hidup lah, handak makan handak kada. Ya tadi tu pang, bila ada lawan orang sugih, oma. Bilang kada ingat jadi apa-apa lagi. Mun lawan urang minjamakan apa-apa pina ngalih badapatnya nang sugih. Minjam cangkul kada injamakannya. Limbah nang sugih tu gawi, jangan cangkul patah gin. Ah, kada apa-apa, inggih, kada apa-apa, inggih, kada apa-apa. Inggih, kada ada rajaki ulun nukar, kada dapatnya nang susah minjam. Kurang ajar apa aja minjam, patah pulang nih lah. Menggantiakan gin kada. Nah, ini nah. Nang rusak lalu. Rusak. Limbah dapatnya nang sugih nang mainjam. Aduh, cangkul ikam patah. Kada apa, kada apa ja, kada apa. Ada ja kena rajaki lawan kawa nukar pulang kena jar. Nah, kapapintarannya. Bila lawan nang, berapa surang sakit. Surang sakit jua. Sakit hidup. Limbah dapatnya nang sugih, nang maanu, oh ma. Kada apa-apa, kada apa-apa tarus. Limbah dapatnya nang susah, kada akal lalu jar. Minjam cangkul patah, dibulikakan gin kada. Limbah dapatnya nang sugih, ya kada apa-apa jarnya. Datang bulik ke rumah pulang, mana cangkul jar nang bini, patah jua udah anu, ada anu nang sugih di situ. Ujar nang bini, kada apa-apa jua ah, ya lah. Ngalih jua kita lah orang sugih ini. Nah, begitu orang sakit pina barang aja. Ada kada terjadi ini ya? Ada dah. Rasulullah tuh menyatakan tuh tahulah, akan terjadi tahulah, akan terjadi. Nah, kita buka kitab Sibul Azkar wal I'tibar lah, daripada Al-Imam Qutbul Ghaus Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Kita mau ambil berkah sidin lah. Mudahan jadi ilmu nang bermanfaat lah lawan kita. Percaya aja lawan Allah. Kada usah mencari apa-apa. Di manusia ini inya kada tuntung jua. Di manusia ini kada tuntung. Artinya kita kalau berharap kepada Allah benar, tapi kalau berharap pujian lawan manusia supaya dihormati orang, oh, macam-macam cara tadi. Nang kaning kada tabal ditabali sedikit supaya 3 hari 3 malam belajar memasang jubah lawan kupiah lawan anu aja lah. Supaya napa? Hormat tadi. Manusia, manusia tahulah. Manusia mal'unun penuh dusta. Kaji ilmu behimat. Percuma mencari kaya itu. Percuma. Kita masuk nang sudah dijanjikan untuk menulisakan apa kabar atau secara lengkap tentang sifat umat Muhammad, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkata Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad dalam kitab Sahihul Azkar wal I'tibar, bahwa jar sidin Al-Imam Wahab bin Al-Imam Wahab rahimahullahu taala, ketika Nabi Musa sallallahu alaihi wasallam membaca lauh Lauh itu jar kita lambaran Taurat. Jadi Nabi Musa tu membaca lambaran kitab Taurat. Membaca lambaran kitab Taurat. Tunggal lambaran Nabi Musa membaca. Nabi Musa tu mendapatakan di dalamnya itu keutamaan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendapatakan keutamaan umat Nabi. Jadi Nabi Musa tu kan membaca itu umat Rasulullah belum ada. Belum ada. Nabi Musa itu tetamu di dalam kitab Taurat itu kemuliaan nih umat nang akan datang, yaitu umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tumatan Rasulullah jahir ke dunia, nah, maumpati Rasulullah, cara Rasulullah, jangan pina handak menyimpang-nyimpang lah sedikit gitu. Jangan maulah-ulah. Cara Rasulullah, tujuan Rasulullah, kelakuan Rasulullah, semuaan hati pun diumpatinya. Umatnya Rasulullah, Nabi Musa ni betamu nang akan terjadi lawan umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemuliaannya nih. Di dalam tu ditamuakan oleh umat Nabi Musa. Ujar Nabi Musa berkata, "Wahai Allah, umat Muhammadiyah nang bagaimanakah, umat Muhammad nang manakah aku tamuakan dalam lauhil ini?" Jadi jar Nabi Musa, "Ya Allah, ulun ini betamu dalam lembaran Taurat ini nah, umat Muhammad. Ini Muhammad nang mana? Nang mana umatnya?" Kan Rasulullah belum jahir nih, belum jahir kalo, belum jahir ke dunia. Tapi Nabi Musa sudah betamu, dikisahkan tentang umatnya Rasulullah. Nah, nang mana nang ini? Ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Musa betakun lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, umatnya nang mana ini nih? Kan belum ada, kita aja belum ada. Ini kan masih zamannya Nabi Musa, jauh lagi. Masih di zamannya Nabi Harun. Nah, aku betamu, jar Nabi Musa, dalam kitab Taurat ini. Lalu Allah berfirman, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Musa, mereka umat Ahmad sallallahu alaihi wasallam." Kenapa dikatakan Ahmad? Karena Rasulullah belum jahir ke dunia. Nama sidin waktu belum jahir di dunia, nama sidin masih di aras, di Lauhul Mahfuz itu Ahmad. Jadi Ahmad itu ngaran sidin. Sidin jahir ke dunia bernamalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi dahulu itu bernama Ahmad. Jadi sidin belum zahir, masih dalam sir, alam rahasia, Rasulullah itu bernama Ahmad. Jadi jar Allah Subhanahu wa Ta'ala, inya, wahai Musa ai, ini umatnya Ahmad sallallahu alaihi wasallam. Kan bisa dijahir hanya bernama Muhammad. Nah, mereka ini, wahai Musa, ridha dengan rezeki nang sedikit nang kubariakan kepada mereka, dan aku ridha dengan sedikit amal nang mereka lakuakan. Aku memasukkan salah seorang mereka dengan kesaksian bahwa tidak ada Tuhan selain aku, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar Allah. Bubuhannya ini, wahai Musa ai, umatnya ni kena nah. Umatnya Rasulullah nih, ridho banar. Rejaki sedikit, ridhonya. Ridhonya. Liwarnya ridhonya. Artinya menerima banar. Kada mengeluh, kada. Kalau pang macam-macam cara becari ini supaya macam-macam dah. Seolah-olah kada ridho, kada. Inya ridho banar, wahai Musa. Ini umatnya Ahmad kena. Ridho. Jadi bila inya kada ridho, berarti lain umatnya Ahmad. Ridho inya, wahai Musa, dengan rezeki nang sedikit aku barii. Ridho inya. Dan aku pun akhirnya ridho jua, wahai Musa ai. Kenapa? Nang sedikit amal nang mereka lakuakan. Aku tahu inya kena, inya amalnya itu koler-koler kena berataan. Koler. Artinya mengerjakan amal ibadah tu barat. Seluruhan menggawi ada tarus tujuannya. Ada tarus tujuannya. Ada tarus tujuannya. Ya, supaya terhormat kah jua, kada tahu jua. Supaya apa, kada tahu jua. Jadi walaupun amal mereka sedikit, wahai Musa, aku pun ridho lawan mereka. Kenapa? Kenapa? Karena mereka jua ridho lawan Aku. Nah, akhirnya napa? Aku masukakan Musa ai bubuhan umat Ahmad ini ke dalam surga dengan kesaksian aku kena menyaksiakan, aku pang Allah. Masuk itu karena aku. Aku kena nang jadi saksinya. Artinya, inya menyatakan kada ada Tuhan, wahai Musa ai, selain aku. Jadi kumasukannya ke dalam surga. Nah, dikatakan oleh Allah lawan Nabi Musa. Jadi Nabi Musa tu tuha banar. Jadi sudah disambatakan Allah Subhanahu wa Ta'ala lawan Nabi Musa, umatnya tu kena, wahai Musa ai, belum ada gitu nih. Gawian ibadahnya tu sedikit, urusan dunianya nang banyak. Apalagi jaka zaman lah, jaka terjadi, nih bulan Mi'raj, mudahan kita panjang umur, jaka terjadi kaya Mi'raj 50 waktu, iyalah sembahyang sehari semalam 50 waktu, iyalah, bakalahi tarus laki bini percaya. Nah, apa babaya handak, seperti handak bapacul selawar sudah, bang kaum iyalah, paksa kada jadi. Jadi ujar Nabi Musa, Muhammad, minta kepada Allah. Jadi Rasulullah tu taat lawan perkataan Nabi Musa, maasi. Kenapa maka Allah, apa, Rasulullah tu maasi lawan Nabi Musa, napa? Di sini ada mantik nih, ada ajaran lawan kita nih. Kalau orang beilmu tahu nih, ada adab di sini. Ujar Nabi Musa, Muhammad minta pulang kalawan Allah. Tulak Rasulullah. Maasi nasihat Nabi Musa. Karena Nabi Musa ni tuha. Nabi Musa ni jaka iba tu bedahulu makan uyah bedahulu. Nah, maasi Rasulullah. Padahal kedudukan makam tinggi siapa? Tinggi Rasulullah. Nabi Musa maasi Rasulullah. Ini ajaran lawan kita, melajarakan kita adab lawan akhlak. Artinya napa? Lawan nang tatuhaan, nang apa-apa tu diasi selamanya benar. Jangan kita sudah tuha, kita nang salah menyasatakan apa? Maasi Rasulullah lah lawan Nabi Musa. Maasi. Kenapa? Dianggapnya oleh Rasulullah Nabi Musa ni tuha, lebih badahulu pada hidupnya. Jahilnya nih lah. Jahilnya nih. Lebih mengerti kaya itu nah. Maasi, ini kada, surang anum. Jaka jurang tu masih bau kancur. Jaka kawanya nang tatuhaan tu ulun sujud ke tangannya jakanya kawa. Nah, di atas ilmu tu ada adab. Al adabu alal ilm. Di atasnya ilmu tu ada adab. Adab tu di atasnya ilmu. Uma ai bilang, saking handaknya tadi, supaya nang apa, dipandang urang di anu, ya macam-macam cara. Adab. Di sinilah Rasulullah tu maajarakan adab nah. Maasi lawan Nabi Musa. Coba pang ikam, Muhammad, mahadap pulang lawan Allah. Mahadap lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala tu nah, minta kurangi pang. Padahal jaka diputusakan mun jadi ai jua. Rasulullah kada minta pendapat pulang lawan Nabi Musa. Musa, jar Rasulullah, kayapa ini ya? Allah sudah mengurangi pang lima nah. Dikurangi Allah Subhanahu wa Ta'ala lima sudah. Kada mampu. Muhammad ai, aku sudah tahu, Allah memadahakannya penguler kena. Penguler, minta sana pulang, minta pendapat pulang Rasulullah. Rasulullah nang mana pulang? Kada ada duanya. Kada nang lebih agung dari Rasulullah, lebih pintar pada Rasulullah, lebih mulia pada Rasulullah, kada ada kalau. Tapi menurut pendapat Nabi Musa dipakai oleh Rasulullah. Dipakai. Tulak Rasulullah nah mahadap ke hadirat Allah. Nasihat Nabi Musa. Minta nasihat Rasulullah nih lawan Nabi Musa, minta nasihat. Ini kada. Bila nasihat urang kada cocok lawan inya, apa-apa hajatnya, bila nang mana cocok, sudah zamannya. Ujar napa ulama menyampaiakan, artinya napa? Urang tu akan memakai nang sesuai kehendaknya jua. Bila kada cocok lawan kehendaknya, kada jadi pakainya pang, kada. Kada dipakainya kada. Inya nang dipakainya nang sesuai kehendaknya, nang mana kehendak inya merasa menguntungkan dipakainya, bilanya kada, kada dipadahakannya. Biar hukum datang mana kada dipakainya. Kada dipakainya. Nah, ada adab di sini nah, ada ajaran di sini nah. Nabi Musa lawan Rasulullah. Musa berkata pulang, Nabi Musa sallallahu alaihi wasallam berkata, "Sesungguhnya aku menemukan dalam lauh itu," jar Musa, "ya Allah ai, satu umat nang dahulu pada hari kiamat, wajah-wajah mereka itu bagai bulan purnama di malam purnama. Ulun, ya Allah ai, ada betamu dalam lauh itu, dalam Taurat itu, wajah-wajah umat Nabi Muhammad itu tarang banar muhanya. Tarang banar muhanya." Nah, nang ini nah. Ujar Nabi Musa, "Liwar, laksana napa? Bulan purnama. Ada ulun betamu dalam kitab Taurat." Kan kitab Taurat itu kan kisah Nabi Musa. Ada ulun betamu. Disampaiakan Nabi Musa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Jadiakan pang, wahai Allah," jar Nabi Musa, "mereka itu umat ulun. Jadiakan pang umat ulun, bubuhan itu nih." Napa jar Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Mereka umat Ahmad, wahai Musa ai. Aku menghalau mereka dalam keadaan bercahaya. Aku kena menyuruh inya mengumpulakannya dalam keadaan muhanya bercahaya. Bakas apa? Disebabakan bakas baudu dan basujud. Bakas inya baudu, muhanya bercahaya, wahai Musa ai. Itu umatnya Ahmad." Di situ kita parlu, kita belajar mengenal banyu, kita belajar rukun udu, syarat udu, mengenal banyu, sebelum udu kita belajar istinja. Nah, nang ini nang kita cari nah, mudah-mudahan kita diselamatakan. Jadi amun ada nang maambil paham, "Oh, itu fikih aja, kulit aja nintu, nang kita cari ni di mana andakan Allah Ta'ala," jar. Kada pintar. Di mana andakan Allah Ta'ala? Mun Allah Ta'ala tu baandak ngarannya, kaya apa kisahnya? Dipada kita belajar masalah banyu, belajar masalah udu, belajar masalah istinja, kulit ujar. Amun buah tu kada bakulit, bagus lah jua. Buah tu kada bakulit, bagus lah. Durian tu kada bakulit, kaya apa kira-kira? Buah apa aja nang kada bakulit, bagus lah. Kulit itu nang maulah bagus. Kita gin mun betelanjang bagus lah. Ya. Rami pang urang mananawaakan aku, padahal urang gila bajaya aja. Rami urang mananawaakan, gila dipadahakan urang, amun kada babungkus. Jadi bungkus itu bagus. Dikisahakan oleh Nabi Musa bahwa kisahnya, "Wahai ya Allah, di dalam Lauhul Mahfuz itu ulun melihat ada umat kena nang bacahaya muhanya." Bacahaya, itu jar Allah umatnya Ahmad, bakas inya baudu dan bakas sujud. Inya basujud. Bapandir pulang Nabi Musa, "Wahai Allah," jar Nabi Musa, "ulun manamuakan dalam kitab Lauh atau napa, dalam kitab Taurat ini satu umat, selendang-selendang mereka di punggung-punggung mereka, pedang-pedang mereka di bahu-bahu mereka, mereka orang-orang nang bertawakal dan mempunyai keyakinan. Mereka bertasbih, ya Allah, di tempat-tempat ibadah. Mereka menuntut jihad dengan kebenaran sehingga mereka memerangi Dajjal. Jadikan mereka itu umatku." Jadi ujar Nabi Musa, "Ya Allah, ulun betamu pulang. Riwayat di dalam kitab Taurat ni nah, ulun ada betamu bahwa umat siapa ni nih? Satu umat, ada satu umat kena, wahai Allah," dalam kitab Taurat dikisahkan, satu umat nang selendang-selendang mereka tu di punggung-punggung mereka, artinya inya kena beselendang, ya Allah. Beselendang. Beselendang, sedangkan parang, pedang, pedang-pedang itu di bahu, siap inya, siap perang. Ini dari siapa ini, wahai Allah? Betakun Nabi Musa ini nih. Nah, mereka orang-orang tawakal, inya mempunyai keyakinan, dan keyakinannya liwar tingginya. Inya kada takutan lawan keadaan, percaya lawan takdir, ya Allah, urangnya nah, yakinnya luar biasa ini, keyakinannya. Siap urang ini. Nah, mereka pulang betasbih di tempat-tempat ibadah. Di mana inya kawa duduk, inya ingat kepada Engkau, ya Allah. Di mana inya duduk, inya bekisah Pian, ya Allah. Di mana inya duduk, di mana inya berjalan, di situ inya yakin kepada Pian, ya Allah. Nah, mereka menuntut jihad dengan kebenaran sehingga mereka memerangi Dajjal. Dan inya gawiannya, ya Allah ai, inya memusuhi nang kada bagus. Bila kada bagus, dimusuhinya. Nah, jadiakan pang, ya Allah, ujar Nabi Musa, nang ini nih umatku, umat nang mana nintu? Musa, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu umatnya Ahmad. Itu umat Ahmad, umat ikam kadada kaya itu. Wani urangnya, yakin banar. Inya memarangi Dajjal, artinya dia memarangi apa? Nang kada baik, di musuhnya wani inya memarangi nang kada baik. Siap inya, siap. Umat siapa nitu, ya Allah? Ulun ada betamu. Ujar Allah, umatnya Muhammad, umat Ahmad, wahai Musa ai. Jadiakan pang, jar Musa, inya umat ulun, kada kawa. Kada kawa ikam Musa ai. Itu umatnya Ahmad kena. Nang kaya itu tuh hanya umat Ahmad. Nabi Musa bepander pulang, wahai Allah, sesungguhnya ulun manamuakan dalam kitab Taurat itu satu umat. Nah, umat nang mana pulang nih? Jar Nabi Musa, nang mana nih? Mereka sembahyang lima kali dalam sehari semalam pada lima waktu. Dibukakan bagi mereka tuh pintu-pintu langit dan turun rahmat kepada mereka, jadiakan mereka umat ulun. Apa jar Nabi Musa? Ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, Musa, lain, itu umat Nabi Muhammad. Lain umat ikam, lain. Kada kawa aku menjadiakan. Nah, jar Nabi Musa pulang, wahai Allah, sesungguhnya ulun menemukan dalam kitab Taurat, lambaran Taurat ini nah, satu umat nang mana bumi bagi mereka itu menjadi masjid dan suci. Halal untuk mereka harta ghanimah atau harta rampasan perang. Jadikan mereka umat ulun, wahai Rasulullah, wahai Allah. Artinya apa? Ada, wahai Allah, ya ulun betamu dalam kitab Taurat. Mereka ini menjadiakan nih. Artinya apa? Bumi ini nah dijadiakannya wadahnya ibadah, wadahnya berjuang. Nang sampai-sampai inya tuh banyak mengumpulakan harta ghanimah atau rampasan banyak. Siapa ini? Ini ada di zaman umat Nabi lah. Di zaman umat Nabi. Ujar Allah, Musa, ini umatnya Ahmad. Ghanimah itu atau rampasan itu termasuk harta. Jadi di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di zaman sahabat, jadi perang-perang jihad itu, jihad, bilanya musuh tuh kalah, maka jantan orang bahari. Perang tuh bisa berjanji, kada nang beselek, kada. Isuklah tumatan jam 7 sampai 5 parak maghrib, ampih, ampihan, malam betahanan, kada jagau, cocok kalo dicintai Allah. Kada ada nang model nang kaya nang model besesembunyian, kada ada. Dasar wani-wani umatnya Rasulullah di zaman Nabi, napa? Kenapa orang memandang Rasulullahnya? Perkataan Rasulullah itu nang dipingkut urangnya. Barang siapa nang gugur syahid, jar Rasulullah, urang kada betakutanan bahari. Ada? Kada betakutanan. Maka berjanji, "Eh, kita isuk perangnya lah di lembah anu, di dataran anu, di Uhud kita lah isuk betamu, jam anu sampai anu kita perangnya." Berjanji, urang kada ada baanuan, kada. Wah, berhadapan dahulu. Bepidato sikung bersikung. Kaya apa? Dasar bujur-bujur, jadi kewaniannya kada kawa diukur lagi, cocok ahli surga. Nah, umpat pander Rasulullah, ujar Rasulullah, barang siapa gugur, syahid. Nah, percaya urang, makanya beiman. Iman tuh percaya kalo artinya. Lalu jar Rasulullah di zaman itu, bila kita manang, musuh terbunuh, itu harta, harta tuh apa, ghanimah ngarannya ni lah. Ghanimah, harta itu jadi milik kita, termasuk bininya. Dinikahi pulang lah kada. Itu jadi rampasan perang. Jadi bini-bininya urang kafir yang terbunuh oleh peperangan kita itu, itu jadi ghanimah. Dibawa bulik. Gasan surang, oh, rajin tu pang. Ayo Subli ngatakan ja. Urang perang sama surang menyelek nintunya, spesial ka Subli lah. Ijol, Ijol pang nya tadi. Spesial mengintip nintunya ja. Jadi bahari kaya itu, itu ghanimah ngarannya. Jadi harta rampasan tu diambil. Artinya kalah total. Bininya pang, bininya diambil jua. Dinikahi lah kada. Halal sudah. Halal. Karena makanya ada hanya ada di zaman Nabi, peperangan di zaman Nabi. Jadi musuhnya bini-bini urang kafir tu halal. Bahkan ada salah satu bininya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah harta apa, bini daripada rampasan perang, ghanimah. Salah satu halal, kada perlu dinikahi. Kita dapatnya Jul ai wahini. Perang Jul ai, pacangan bini dibawa. Kada usah, jar bini Jul ai. Kada usah, kada usah. Nang lain aja gin. Peraya, peraya. Mun salang mau bini bulik, kada usah, kada usah. Biar aja, biar aja kada masuk surga, kada apa-apa jua. Bahari lain, Jul. Keimanan urang parak Nabi. Makanya kita ni semakin jauh, Jul, lawan zaman. Kita ni makin parak lawan kematian. Zaman kita sejaman apa, sejaman Nabi kan kita makin bejauh nih. Zaman Nabi bejauh, ya lah. Ajaran Nabi makin bejauh. Jadi kita ini sudah ditinggalakan oleh zaman, Jul. Zaman sudah banyak kita tinggalakan. Kita akan berhadapan dengan masa, masa nang sulit lagi. Apa masa nang sulit? Dikatakan kiamat kecil. Apa itu? Kematian. Jadi kalau masalah nang sudah nikmat bertemu Nabi, berkumpul Nabi itu sangat jauh dah. Kita makin jauh, makin jauh dah. Tinggal ruh kita aja lagi. Ruh. Nah, Nabi Musa berkata pulang, "Ya Allah, sesungguhnya ulun menemuakan dalam lauh satu umat." Mereka itu berhaji kepadamu di Baitullahul Haram. Mereka tidak mempunyai hajat selain Engkau. Mereka menangis dengan keras dan mereka bertalbiyah dengan bergemuruh. Jadikan mereka itu umatku, ya Allah. Artinya ulun, ya Allah, betamu, ada umat kena, inya tu bahaji, tapi inya bahaji tu karena Engkau, ya Allah. Nah, inya menangis, menangis di sana, bertalbiyah pulang. Jadiakan pang nang ini jadi umat ulun. Ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Musa, itu umatnya Ahmad." Apa dipahamakan ini? Inya bahaji karena Allah, menunaiakan itu rukunnya, syaratnya itu bujur cukup sudah karena Allah. Karena kita kada, bepaksaan. Bepaksaan. Kayapa kah caranya? Menangis, inya jar apa? Ujar Nabi Musa dalam kitab Taurat, Taurat itu menangis inya. Maapa inya? Kadada lain hajatnya hanya kepada Engkau, ya Allah. Kadada lain lagi, hajatnya hanya kepada Engkau, ya Allah. Jadiakan umat ulun. Jadi jar napa? Kita takutan banar sampai diajari anu ja, cuma mandi taubat supaya di sana jangan timbul apa nang surang ulah jadi lah. Maka bagus. Jadi bentuk haji itu bagus. Mudahan tu dosa-dosaku ditimbulakan di sana nyaman tahapus. Kada, kita kada, takutan kalau ketahuan kawal di sana ya lah. Anu, bila tulak tu ditinggal, jangan mempelajari jua. Nang melajarinya kada guru kada. Ditinggal. Jadi perbuatan kada baik surang tu ditinggal, nyaman di sana tu jar kada timbul. Ngaran ditinggal, ya lah. Ditinggal, jadi kada niatnya taubat kada. Ngaran ditinggal, jadi julai babaya datang sudah. Nah, ja perbuatannya. Betamu pulang kita, kan ditinggal. Urang tu dibawa mahadap Allah Ta'ala, karena Allah kan Maha Pengampun. Ya Allah, nah ini dosa-dosa ulun, nah nang ini, nah ini nah. Jaka situ bekitab lah. Mempunyai hajat selain Engkau, ya Allah, mereka menangis dengan keras dan mereka bertalbiyah. Artinya, inya tulak haji itu handak maantarakan dosanya ke hadapan Allah. Nah, handak bepadah, "Ya Allah, nah, ini ulun di Baitullah, nah. Ini ulun di Baitullah, di rumah pian, membawa dosa-dosa ulun, nah. Ampuni dosa ulun, dosa ulun banyak banar, nah. Hukum ulun di dunia ni jua, ampuni ulun di dunia ni jua. Jangan sampai apa dosa ulun terbawa mati di akhirat kena menghadap pian." Itu kada. Ada nang, "Jangan, jangan dibawa kena ketahuan urang. Mun aku nya nyaman aja di sana, kada apa-apa ai, padahal aku ni ini, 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 sini. Inya kutinggal pang jadi kampung. Kutinggal." Kada tahunya ditinggal tu kena betamu pulang. Iyalah. Akhirnya napa? Mucai pulang. Mucai pulang, ditinggalnya, kada dibawanya. Nang sebujurnya dibawa mahadap Allah sampai kita beribadah tuh. Kita beribadah tuh kan kenapa takutan? Ya Allah, ini dosa ulun banyak banar nah. Banyak banar dosa ulun. Sebelum ulun mengesahkan, membongkarakan, pian lebih tahu kalau ya Allah. Kesalahan ulun banyak, dosa ulun banyak nah. Nah, di situ am, bila kita membawa, dikala kita sujud, jar kitab napa, jar hadis, gugur inya. Dikala kita ruku gugur, dikala sujud gugur jua. Mengaku pang lawan Allah. Ini kada ditinggal. Jangan dibawa aja, kena di sana kita aja, ya ada macam-macam dapat hukumnya jar. Aku pang ja mucai jua di sana kada apa-apa ai. Kayapa aja nang kawal nang handak tulak nih. Inya kutinggal aja di rumah. Kutinggal, dipandiri aja, anu lah, kesalahanku jangan umpat ke sana lah, tinggal di sini aja. Ngaran tinggal, bulik betamu pulang inya. Upau pulang, ya lah. Upau. Nah, banyak dikisahakan lah tentang dialognya Nabi Musa lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemuliaannya lah, dikit lagi lah. Musa berkata pulang, Nabi Musa sallallahu alaihi wasallam berkata pulang, alaihi salatu wassalam, ujar Nabi Musa, "Ya Allah, apa nang Engkau berikan untuk mereka?" Jadi jar Allah berfirman, "Aku tambahakan untuk mereka kemampuan dan Aku berikan syafaat untuk orang nang sesudah mereka." Jar Nabi Musa, "Wahai Allah, sesungguhnya aku menemukan di dalam lauh atau umat nang sederhana, mimpi mereka sedikit, mereka memberi makan binatang, mereka memohon ampunan dari segala dosa, salah seorang dari mereka menyuap makanan ke mulutnya, belum lagi makanan itu tetap dalam, apa, rongganya, orang itu sudah diampuni. Hal itu karena ia memulai makan dengan menyebut nama-Mu dan sesudahnya dengan memuji-Mu. Jadikan mereka itu umatku." Jadi jar Nabi Musa, "Ya Allah, ulun ada melihat di, apa, dalam kitab Taurat. Dalam kitab Taurat nih ada ulun melihat nih umat nih, satu umat. Nah, mimpi mereka sedikit, paham nih mimpi itu? Hayalan. Hayalannya sedikit. Sedikit hayalan. Artinya kada baangan-angan nang tinggi-tinggi, kada. Kada pang anu nak ai kena bila pohon mani bagus. Ikam nak ai dua nukar kendaraan, ya lah. Kena abah pulang. Hayalan tinggi banar. Aku zaman pakulih ini. Ini pang sudah. Belum lagi pakulihi. Jadi hayalannya tinggi banar. Nya ada jua nang menjawab, mumpung bahayal tu kada bayar apa jurangnya. Sudah susah-susah, baik bahayal aja sudah. Barang aja manang bahayal barang. Nah, hayalan tu sedikit, artinya hayalan handak nang nyaman dunia, sugih dunia tu sedikit, kaitu nah. Ada, ya Allah, ai ulun batamu ini. Nah, mereka ni katuju memberi makan binatang. Arti memberi makan binatang tu napa? Penyayang urangnya. Mantiknya nih, penyayang banar, ya Allah. Sampai ke binatang jadi sayangnya. Luar biasa urangnya penyayangnya. Lawan umat penyayang, ini nih penyayang, lawan binatang disayangnya jua. Nah, mereka memohon ampun dari segala dosa. Inya katuju banar, ya Allah, ai mengakunya berdosa. Kada bepadah pang inya tu nang bagus, kada, ini kada bepadah, behimat padahakan, "Eh, jurang kami salah," sarek. Berdosa jurang, bila aku ni berdosa aja sarek. Dipadahakan salah, sarek, dipadahakan berdosa luput, salah jua. Jaka kawa dipadahakan ikam ni ahli surga, uma suka banar saku. Ya lah. Ada pulang umatnya nini. Nah, jadi salah seorang dari mereka, wahai Allah, menyuap makanan ke mulutnya, artinya makan nah, belum lagi makan itu tatap dalam kerongkongannya, belum di sini nah, inya sudah diampuni dosa-dosanya. Kenapa? Inya makan, ya Allah, menyebut nama Engkau, berbismillah. Nah, limbah tuntung inya memuji Engkau, alhamdulillah. Jadiakan pang inya ni umat ulun. Ujar Allah, lain Musa, itu umatnya Ahmad. Nah, jadi umat Rasulullah kaitu. Umat Rasulullah memuji lawan Rasulullah, jangan surang nang minta dipuji. Lah, nya puji itu jangan kalau tadua kena. Jadi nang dicari itu supaya kita nang memuji lawan Rasulullah. Jangan surang minta nang dipuji, nang tiga hal tadi lah, kena kada merdeka lagi. Bila urang merdeka hati, merdeka pikiran tu tahulah, beban masih dalam hidup, arti beban hidup tu karena di hati itu masih minta dipuji, minta apa? Minta dihormati. Imbah itu apa? Minta balasan, itu kada merdeka lagi ruhnya. Nah, otak lawan hati itu nah belum merdeka lagi, belum bebas lagi. Kenapa? Ada nang dicari masih. Nang dicari itu kada bakalan dapat. Minta hormat lawan manusia, minta puji lawan manusia, mun hakun berataan. Minta puji lawan manusia ni ngalih. Dijulung duit hakun inya memuji. Bebaya bepaling bungul panan itu aja lah. Dibarinya aku duit siapa memuji inya? Han manusia. Makanya bila inya suka dipujinya, bila inya kada suka kada dipujinya lagi, itu manusia. Menghormati gin kaya itu jua, mapa terlalu menghormati? Mun urang beakal, mapa menghormati behimat? Ya kalo tah? Nang dihormati itu bukan apa? Hukum nang dihormati, hukum siapa? Hukum Rasulullah nang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu nang diumpat. Jadi mudah-mudahan lah jadi ilmu nang bermanfaat aja. Mudahan berkah gasan kita berataan. Mudah-mudahan ini menjadi modal sedikit yang kita baca, kita pakai, kita gunakan. Nya ilmu tu dipakai, bukan gasan diketahui aja, kada dipakai, jangan kada dipakai. Nang bahari sampai ini tu kada berubah, nang bahari tu haram sampai ke ini pun haram jua. Bila nang bahari tu halal sampai ke wahini pun halal jua. Nya nang maubah-ubahnya ni manusianya aja. Ya nang kada ahlinya gin menyampaiakan, kada jar ini, padahal nang kada tahu jua Amat Buntat. Di mana jua kam belajar, udah Amat Butat, Utuh Hirang, Amat Gantal, aja macam-macam semuanya. Nang kada tahu di apa-apa jua, wadah belajar, wadah betakun. Jangan. Nang kita pegang napa? Perkataan ulama nang dipegang. Karena saat ini kan Nabi kadada kalo. Nabi kadada, perkataan ulama nang kita pingkut. Nang mana ulama nang mana? Ulama nang sahih. Adakah ulama kada sahih? Ada. Karena Nabi memadahakan ulama tu dua. Ada ulama napa? Ulama su, ada ulama warasatul anbiya. Ulama su nang mana? Ulama su ialah menjadiakan dunia ini sebagai pegangannya. Inya menjual agama, agama tu dijualnya, tamengnya dijadiakannya tameng. Nah, inya jual jubahnya, bulangnya, macam-macam. Gasan apa? Mancari dunia. Nang ini ujar Habib Rizik napa? Ulama nini imanuhum fi amplopihim. Iman mereka di amplop. Bila kada jadi amplop, inya kada peraya. Inya bila kada jadi amplop. Jadi imanuhum fi amplopihim. Iman mereka di amplop. Inya dicarinya duit tarus. Duit pujian, duit pujian, duit disanjung. Sudah duit, duit minta sanjung pulang. Macam-macam cara. Nah, nang warasatul anbiya ialah ulama nang maikuti nabi. Nang menjadikan dunia ini sebagai jembatan menuju akhirat, itu ja. Itu ja. Ya mudah-mudahan kawa memakai lah. Mudah-mudahan kita kawa memakai. Jadi jangan diubah-ubah. Hukum tu bila tumatan bahari haram, ya haram, sampai babila pun haram. Kadada ubahnya, kadada. Ini kita nini nang maubah-ubahnya. Nang kada tahu di hukum bisa jua pander hukum. Nah, kan lucu. Makanya umat saat ini tuh kasihan, bingung. Bingung. Nang kada tahu-tahu mengesahkan hukum. Iya jurang napa? Pewasian mengesahkan napa? Obat. Lainnya, kada dapaknya. Lalu bingung kena umat nih. Paham lah, jadi kita karasi lah. Nang kita kisahkan inilah. Kasihan anak cucu kita tahu lah. Bila kada belajar bujur-bujur, besiah kena napa? Nang tuang padahinya, nang pegangannya, orang-orang nang tamengnya ja ulama, ternyata alimnya kada alim. Napa? Nang halal dipadahakannya haram, nang haram dipadahakannya halal. Kadada dasarnya, anak cucu kita nang kasihan kena. Nang kasihan napa? Kada tahu, karena dicaburakan, makanya dunia ini kehancurannya di mana? Kena di mana? Di tangan orang alim-alim nang su. Inya hancur, Nabi sudah jauh meninggalakan. Ulama-ulama nang anu tersembunyi kena. Ini zamannya. Kasihan anak cucu kita kena. Jadi mudah-mudahan ai lah, mudah-mudahan nih sampai ke keturunan kita diberi pertolongan oleh Allah, diberi pertolongan oleh Allah. Kenapa? Dapat bimbingan inya nang bujur, bimbingan sesuai dengan bimbingannya Nabi, bimbingan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan inya dijauhakan daripada bala. Bala napa? Termasuk nang membimbingnya nang kada baik. Bila nang kada baik, mudahan dijauhakan Allah Ta'ala. Inya sudah dijanjiakan Nabi kena, dijanjiakan Nabi nang paslu itu timbulan. Kada palsu, paslu timbulan kena. No, nang bejual ini, bejual ini, bejual kemana, nang bejual jubah, bejual bulangnya ini, ini, sakalinya kada tahu jua. Ilmunya kadada, kada alim. Nang kada alim bapadah alim. Nah, inya kada baadab. Kadada, kada kaya zaman Nabi Musa. Itu ja lah, minta maaf lah, minta rela dunia berataan. Mudahan kita dalam bimbingan Allah, pertolongan Allah, dan mudahan kita dapat syafaat Nabi berataan lah. Diri kita, keluarga kita, arti keluarga itu napa, keturunan kita, terlebih napa, kuitan kita, baik nang masih hidup atau nang sudah meninggal, mudah-mudahan dapat ridha Allah, berakat Rasulullah, dan berakat ulama-ulama, berakat guru-guru kita berataan. Ya kadada guru kita berataan nang mana. Jadi kita ini masih jar guru. Guru nang bujur-bujur guru lah, jangan keguruan nang diasi. Jalan minta maaf sekali lagi, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.